w dzisiejszym odcinku robię znowu dla was slime'a, jak mówiłam w zeszłym odcinku, jak robiłem Kinetic Slime'a. Teraz robię dla was slime'a z Kinetic Slime z LOL Surprise, zainspirowałam się moim WTC Marysią, która też taki slime zrobiła. No i się zepsuł, ale to nie będziemy o tym wspominali, bo może jej się zrobić przykro i pozdrawiam moje ogólne DFB, czyli Dominikę i Marysię. Właśnie, więc no co, zaczynamy. Najpierw wleję ten klej. Wleję tak, aby było na kubeczkę. Okej, gdzieś tyle wystarczy. I dodam piasek. Hopa i hopa. Nie chcę, by był bardzo duży ten slime, bo nie lubię dużych slime'ów. Tylko lubię właśnie też takie małe, duże, no coś w tym stylu. Okej, wymieszam. Patrzcie, jak to dziwnie wygląda. Obrzydliwie, ale trzeba wymieszać, aby nam się dobrze zrobił ten slime. Wiem, że się inaczej robi Kinetic Slime, nie piszcie, przepraszam, i nie piszcie w komentarzach, bo wiem, ojeju no, że już mi kamera spada, bo wiem, że się po prostu inaczej robi, tylko no po prostu ja tak chciałam zrobić na koniec. Ja tak chciałam zrobić na koniec, więc robię tak, aby iść na jak najłatwiej, aby to nie trwało nie wiem ile. Wiem, jaki jest przepis na dokładnego Kinetic Slime, ale ja sobie rozdrobnię ten piasek i będzie spoko, nie martwcie się. Okej, więc teraz do takiej paciai dodaję właśnie sobie perwola. Dużo się dodało, ale dobra, dajemy radę. Okej. Okej, ojeju, dobra, dalej jak gdyby robimy tego slime. On się chyba mocno jest twardy, wam powiem, bo za dużo dałam perwola. Chyba o to chodzi, ale jest super ogólnie, taki jak właśnie Marysi, taki właśnie chciałam dostać konsystencję, bo chciałam ogólnie mieć Kinetic Slime zawsze, ale nie miałam odpowiedniego piasku. Znaczy miałam piasek, ale ogólnie no nie miałam wtedy kleju, raz nie miałam perwola, właśnie sobie dzisiaj kupiłam, więc robię dla was dużo slime'ów. Oczywiście się zaraz skończy klej, perwol będzie, skończy się klej, później się skończy, jak kupię klej, to się skończy perwol i to takie wiecie, jest kółko, Więc czekajcie chwilę, na chwilę zejdę z kadru i pójdę po krem. Okej. Dobrze, poczekajcie chwilę, zaraz pójdę, patrzcie się cały czas na mnie. Wykonam, dobrze, że mam lipstick do mojego slime'a, ale jest twardy, więc go zostawiamy na razie. Okej, idę sobie po krem, do schowka na krem. Oj, sorry. Schowka na krem, poszłam po klej, po krem. Jeju. Okej, wiem, że widzicie tam lustro, ale to nie łazienka jest. To nie jest łazienka. Więc jeju, no nie znajdę tylko nie wiem, jakikolwiek krem. Dobra, znalazłam ten iOS-a. Jest bardzo starym kremem, więc się nie przyda. Okej. No i dobra. I jestem już na swoim miejscu. W moim biurku do nagrywania. Ojej, do nagrywań. Żebyście widzieli, okej. Do nagrywań. Więc no co? Zaczynam dalej dla was nagrywać. Tym tutaj naprawdę się robię. Więc... ale muszę otworzyć. Więc muszę dodać po prostu do niego trochę tego kleju. Znaczy to jeszcze trochę wali nawet. To już nie jest takie fajne nawet. No, ten krem
To Nikola, dodam. Nikola, Nikola, włącz mi szybko komputer. To go dodam. To go dodam. To go tutaj, no, dodam. Ok, dodam go. I jeszcze dodam trochę. Ok, ojeju. Ok, dodam jeszcze trochę. I będzie wszystko spoko. No kurwa, no po prostu nie mogę. I będzie ok. Ok, jest coraz lepiej. Slime jest super. Jest kinetic, więc dzięki Ci, Marysia, bo to się Tobą zainspirowałam. Pozdrawiam też Dominika, aby się nie czuła tego, że nie wiem, nie wspominam o niej, nie jestem BFF. Też Cię bardzo lubię, tak jak Marysię. I ogólnie pozdrawiam wszystkich moich znajomych. Oczywiście pozdrowię na następnym odcinku tych, którzy dawali komentarze do Q&A i również tych, którzy pisali co na następny odcinek i ogólnie pisali do Q&A. Najbardziej będę pozdrawiała. To będę pozdrawiać na odcinkach. Więc pamiętajcie, wysyłajcie pytania do mnie na Q&A. I znaczy w komentarzach piszcie właśnie komentarze. Piszcie właśnie komentarze i będzie ok. Pa!